Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda bagaimana cara kita melebatkan bunga pokok bougainville, bukan daunnya. Oke, baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips ataupun cara yang saya kongsikan kepada Anda pada perkongsian saya kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga start. Oke, jom kita teruskan. Oke, sudah semestinya teman-teman, setiap Anda yang meminati pokok bougainville ataupun pokok kertas, sudah tahu ingin mengetahui bagaimana cara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin melebatkan bunga pada pokok bougainville kita, bukannya daun. Oke, di sini saya akan kongsikan kepada Anda satu jenis bahan yang mudah saja kita dapatkan, yang kita gunakan seharian di dapur kita, di mana ini adalah serbuk micin ataupun Ajinomoto. Oke, baiklah teman-teman, apa yang Anda perlu lakukan dan bagaimanakah cara Anda boleh lakukan dengan menggunakan serbuk micin ataupun Ajinomoto ini? Pastikan Anda terus bersama saya. Oke, baiklah teman-teman, yang penting sekali teman, apa yang Anda perlu lakukan di sinilah yang pertama sekali, sebelum Anda menggunakan serbuk micin ataupun Ajinomoto ini ya teman-teman, pastikan Anda melakukan perkara-perkara tersebut. Oke, yang pertama sekali teman-teman, pastikan Anda melakukan pemangkasan kepada pokok bougainville Anda. Oke, kenapa Anda perlu melakukan pemangkasan? Oke, gini. Oke, apa yang Anda perlu lakukan pangkas di sini adalah teman-teman ya, Anda pangkas semua ranting-ranting muda dan juga ranting-ranting yang sudah tua. Oke, itu yang pertama. Dan Anda pangkas semua ranting Anda tidak diperlukan. Oke, teman-teman, mengapa Anda perlu melakukan pemangkasan? Oke, pemangkasan Anda perlu lakukan adalah kerana untuk memudahkan ke semua bahagian pokok bougainville Anda mendapat pancaran cahaya matahari yang secukupnya. Kerana dengan mendapat pancaran cahaya matahari yang secukupnya, pokok bougainville Anda akan mudah tumbuh bunga, keluar pucuk-pucuk bunga dan keluar tunas-tunas itu. Okey, itu adalah yang pertama. Dan perkara yang kedua, teman-teman, adalah kenapa Anda perlu melakukan pemangkasan di sini dia adalah kerana untuk mengurangkan penguapan di bawah sinaran cahaya matahari pada waktu siang hari. Itu adalah yang kedua. Okey, lepas itu teman, perkara yang kedua, apa yang Anda perlu perhatikan ataupun apa yang Anda perlu lakukan di sini ialah Anda perlu menyediakan media tanam. Okey, baiklah teman-teman, perkara yang kedua yang Anda perlu pastikan di sini adalah Anda pastikan media tanam Anda dalam keadaan kering. Okey, untuk memastikan media tanam Anda berada dalam keadaan kering ialah jangan menyiram sehingga 3 hari betul-betul ya, dan pastikan sehingga jika boleh sehingga daun bougainville Anda sedikit dalam keadaan layu ya, pastikan sedikit dalam keadaan layu. Itu adalah perkara yang kedua Anda perlu perhatikan. Okey. Dan pastikan juga di sini ya teman-teman, pastikan juga di sini bahawa bougainville Anda dalam keadaan yang sehat, iaitu tidak dalam keadaan sakit ya. Itu penting sekali. Pastikan pokok bougainville Anda dalam keadaan sehat dan tidak dalam keadaan sakit. Okey. Antara tanda-tanda ya teman-teman, pokok bougainville Anda sakit adalah mempunyai daun yang bergerbit dan juga mempunyai daun yang kehitam-hitaman. Itu adalah tanda-tanda pokok bougainville ada dalam keadaan sakit. Okey, pastikan pokok bougainville Anda tidak mempunyai sifat-sifat tersebut, tanda-tanda tersebut ya, dalam keadaan sehat. Okey. Okey, baiklah teman-teman, bagaimana pula cara kita menggunakan serbuk micin ataupun Ajinomoto ini tadi? Okey. Untuk teman-teman, untuk bougainville yang Anda tanam di dalam pasu, okey, sepatu biasa yang agak besar ya. Okey, Anda cara menggunakan ya teman ya. Anda ambil satu sudu makan micin ataupun serbuk Ajinomoto tadi dan Anda sediakan air 1 liter, letakkan dalam bekas, lepas itu Anda adun-adunkan sehingga rata dan kemudian Anda siram ke media tanam yang Anda tanam pokok bougainville tadi, sama ada Anda tanam dalam pasu ataupun Anda tanam di underground. Untuk bougainville yang Anda tanam di dalam pasu ya teman, Anda cukup menggunakan setengah liter saja daripada air tadi ya. Dan untuk Anda bougainville yang Anda tanam di atas ground ataupun di atas tanah, Anda boleh menyiram 1 liter daripada bahan campuran tadi. Okey, itu yang Anda perlu lakukan. Okey,
Yang penting sekali teman-teman, Anda perlu perhatikan di sinilah, pastikan Anda melakukan penyiraman pada waktu petang ya, ataupun waktu sore. Pastikan Anda melakukan penyiraman pada waktu petang hari. Itu sangat penting. Okey. Lakukan penyiraman ini secara berturut-turut ya teman, secara berturut-turut ya, selama 2 minggu. Lakukan penyiraman ini secara berturut-turut selama 2 minggu. Okey. Apa yang penting teman-teman untuk jika Anda ingin mendapat hasil yang baik, apa yang Anda perlu perhatikan dan lihat di sini ialah yang pertama sekali ya teman-teman, Anda hendaklah memastikan Anda menggunakan media tanam yang betul dan tepat dan sesuai untuk Anda menanam pokok bougainville Anda ini. Kerana pokok bunga kertas ataupun pokok bougainville ini ya teman-teman merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sensitif berkaitan dengan bahan yang Anda jadikan sebagai media tanamnya. Okey, itu yang pertama sekali. Okey. Yang paling penting, pastikan media tanam Anda mempunyai dua sifat ini ya, sifat fizikalnya. Yang pertama teman-teman, pastikan ia bersifat gembur. Kenapa teman-teman? Pokok bunga kertas ataupun pokok bougainville ini memerlukan media tanam bersifat gembur adalah untuk mempunyai pengaliran oksigen yang baik, kerana dalam keadaan media tanam yang bersifat gembur ini teman-teman mempunyai ruang-ruang udara yang banyak Anda. Jadi bila ada ruang udara yang banyak, ini dapat memberikan bekalan oksigen yang cukup kepada akar-akar pokok bougainville Anda. Dan apabila akar daripada pokok bougainville Anda mendapat oksigen yang cukup, ini membantu mempercepatkan kesuburan pokok bougainville Anda. Okey, itu yang penting. Okey. Dan ciri media tanam ataupun bahan Anda untuk jadikan sebagai media tanam yang kedua adalah teman, pastikan Anda menggunakan media tanam yang bersifat poros, iaitu sifatnya apabila Anda menyiram air ke dalam media tanam Anda, air akan mudah mengalir keluar dan air tidak melembab di dalam pot ataupun pasu Anda. Kerana teman-teman, apabila media tanam di dalam pot ataupun pasu Anda berada dalam keadaan terlalu basah ataupun lembab, ini boleh menyebabkan akar daripada pokok bougainville Anda akan menjadi busuk dan buruk. Ini boleh mengakibatkan pokok bougainville Anda akan mati. Di sini sangat penting Anda memastikan media tanam ataupun bahan yang untuk Anda jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam pokok bougainville Anda adalah memiliki sifat fizikal yang poros. Okey, itu sangat penting. Okey, lepas tu teman-teman ya, apa yang Anda perlu perhatikan di sini lagi adalah pastikan suhu di kawasan Anda menanam bougainville Anda itu. Jika Anda menanam bougainville di daerah yang bersuhu sejuk ya, bersuhu sejuk, hendaklah Anda menanam di dalam kawasan bangunan atau rumah ya, jangan ditanamkan di luar kawasan. Contohnya Anda tinggal di kawasan yang sangat sejuk begitu. Okey, pastikan Anda menanam di ruangan rumah. Ini adalah untuk mengelakkan pokok bougainville Anda berada dalam keadaan sejuk. Kerana apabila pokok bougainville Anda berada dalam keadaan yang sangat sejuk, teman-teman, ini akan menyebabkan pokok bougainville Anda akan sangat susah berbunga dan mungkin tidak berbunga. Kerana pokok bougainville Anda ini sejenis pokok bunga yang sangat-sangat memerlukan pancaran cahaya matahari untuk membantu proses pembungaannya. Okey, jadi pokok bougainville ini adalah pokok yang memerlukan cahaya matahari untuk berbunga. Okey, teman, perkara yang ketiga Anda yang perlu perhatikan juga ialah pastikan Anda melakukan penyiraman yang cukup, penyinaran. Okey, di sini teman-teman ya, apa yang dimaksudkan dengan penyiraman ialah pokok bougainville Anda ini hendaklah letakkan di kawasan yang dapat mendapat cukup cahaya matahari, cukup pancaran cahaya matahari. Di mana di sini bermaksud ya teman-teman, Anda perlu meletakkan pokok bougainville Anda di kawasan lapang yang teredah dan mudah untuk mendapat pancaran cahaya matahari. Ini kerana teman-teman, pokok bougainville ini memang memerlukan pancaran cahaya matahari untuk menjalankan proses fotosintesis sebagai semula jadi ya teman. Semua jenis pokok memerlukan pancaran cahaya matahari untuk membantu kesuburan dan perkembangan pokok tersebut, termasuk juga pokok bougainville ini. Okey, lepas tu teman, perkara yang jangan sekali teman Anda menanam pokok bougainville kertas ataupun jangan sekali Anda meletakkan pokok bougainville Anda ini di tempat yang teduh yang tidak
langsung terkena cahaya matahari. Ingat ya, pastikan Anda meletakkan pokok bougainville Anda ini di tempat terkena cahaya matahari yang cukup. Okey, itu adalah perkara yang ketiga. Dan sekarang kita melihat kepada perkara yang keempat pula, teman-teman. Apakah yang Anda perlu lakukan? Okey, perkara yang keempat, teman-teman, Anda perlu melakukan penyiraman. Bagaimana yang dimaksudkan penyiraman? Penyiraman ini adalah sesuatu yang diperlukan oleh pokok bougainville dan apa-apa jenis pokok lain, teman. Apabila Anda menanam di dalam pot ataupun pasu, penyiraman sangatlah penting ya untuk membantu kesuburan. Okey. Bagaimana yang penyiraman Anda perlu lakukan? Teman-teman, Anda perlu melakukan penyiraman yang betul. Okey, di sini maksudnya teman-teman, Anda mesti melakukan penyiraman dengan secara betul. Bagaimana, teman? Biasanya, teman, untuk penyiraman yang paling sesuai untuk pokok bougainville adalah lakukan penyiraman sekali sehari. Okey. Dan pastikan Anda melakukan penyiraman pada waktu petang. Okey, pada petang. Okey, itu. Jangan melakukan penyiraman 2 kali sehari ya, teman, kerana ini boleh mengakibatkan media tanam yang ada dalam pot pokok bougainville Anda ini akan menjadi lembab, dan ini boleh menyebabkan akar daripada pokok bougainville Anda akan menjadi busuk dan menyebabkan pokok bougainville Anda mati. Okey, ingat tu ya. Dan ini juga boleh menyebabkan media tanam yang ada dalam pot Anda akan menjadi masam ya, dan ini boleh mengakibatkan juga akar pokok bougainville Anda akan busuk dan menyebabkan mati. Pastikan Anda menyiram 1 kali sehari, paling sesuai adalah waktu petang. Okey. Untuk cuaca yang musim hujan, teman-teman, elakkan melakukan penyiraman yang kerap ya. Elakkan melakukan penyiraman dan pastikan Anda pada musim hujan jangan menyiram tiap hari. Ini Anda melihat bagaimana keadaan media tanam Anda. Sekiranya media tanam Anda masih lagi dalam keadaan basah, jangan melakukan penyiraman ya. Okey, itu untuk musim hujan. Dan juga Anda boleh melakukan penyiraman. Okey, teman-teman, perkara yang keempat yang Anda perlu perhatikan juga di sini ialah pastikan Anda melakukan pemangkasan. Okey, pemangkasan cabang dan ranting. Ini adalah Anda perlu lakukan secara berkala ya. Bagaimana keadaan cabang ataupun ranting yang Anda perlu lakukan pemangkasan di sinilah Anda perlu lakukan pemangkasan pada cabang-cabang yang sudah mati ataupun sudah tua ya, dan yang tidak Anda perlukan di sini. Mengapa Anda perlu melakukan secara berkala ya? Anda perlu melakukan pemangkasan secara berkala ini, teman. Ini adalah juga secara tidak langsung untuk Anda mengemaskinikan dan juga Anda dalam proses juga membentuk gaya pokok bougainville Anda agar sentiasa dalam keadaan yang tertata ataupun terurus ya. Itu mengapa Anda perlu melakukan pemangkasan untuk memangkas bahagian cabang-cabang ataupun ranting yang Anda tidak perlukan. Okey. Pastikan Anda melakukan pemangkasan secara berkala dan teratur ya, teman. Ini adalah sangat penting. Okey, teman, perkara yang keenam, apa yang Anda perlu lakukan di sinilah Anda perlu melakukan pemberian pupuk. Okey, teman. Ingat ya, teman, untuk pemberian pupuk ini adalah merupakan salah satu perkara yang sangat penting ya, teman, kerana pokok kertas ataupun pokok bougainville ini merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sensitif juga untuk pupuk yang Anda gunakan. Pastikan Anda menggunakan pupuk yang sesuai ya. Okey, untuk pemberian pupuk ini, teman-teman, Anda perlu memberikan pupuk secukupnya ya, teman, terutamanya pada masa Anda melakukan pembungaan. Okey, Anda perlu memberikan pupuk secukupnya. Ini dilakukan semasa Anda melakukan pembungaan. Okey, itu adalah sangat penting ya. Dan yang ketujuh, teman-teman, apa yang Anda perlu lakukan di sini adalah Anda perlu melakukan stres air ya. Melakukan stres air kepada pokok bougainville Anda sekurang-kurangnya setahun sekali. Ini adalah bertujuan untuk memudahkan Anda melakukan proses pembungaan kepada pokok Anda. Okey, baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini. Semoga bermanfaat kepada Anda ya, teman. Baiklah teman-teman, seperti biasa, sekiranya merasa perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua, silakan tombol subscribe dan tombol lonceng ya, supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, yaitu channel Zaid Abdullah, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam pembonsaian ya, dan pokok kertas merupakan jenis pokok yang sesuai untuk dijadikan sebagai bonsai. Baiklah teman-teman ya, bagi Anda itu yang masih belum subscribe, silalah subscribe ya teman-teman. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu manfaat, dan insyaAllah kita juga akan dapat manfaatnya. Ingat tuh, subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah ya. Sama-sama kita berkongsi ilmu manfaat. InsyaAllah kita juga akan
dapat manfaatnya. Bagi Anda yang punya cadangan ataupun pertanyaan ya teman-teman, sila tulis komen ya. InsyaAllah saya akan jawab pertanyaan Anda. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Anda kerana sudah mengikuti berkongsi ini dari mula hingga selesai. Teman, sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada sekarang ini. Seperti biasa teman, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat sebanyak dari dunia kepada jumpa kita selalu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalam. Teman, salam satu bi, salam wanzai. Assalamualaikum. Bye bye.